Football Club Rengdai om katui nu cham pi thei tuang e. Zeliangrong Inpui om kama katak khat tu ga Football Club Rengdai na national thak bi sui kadai lang rui, hei lang na fundraise lang tu ga lottery khat kadai lang rang thang ong me. Hang bathai nu prize nza am ong me. First prize bi Alto K10, second prize bi na Royal Enfield, third prize lang na Activa 6G. Hei zamak ka mi pat sumni lang le consolation prize tu ga tangka rasing som som suak thang ne. Ticket ba man na tangka razani zazue. Lottery kadai ding nu bariak na Major Hall, Community Hall, Imphal bi kadai lang e. Baru mik khat le bakan hayana chaga tha November 1, 2025 sangwan rasing ni ga somni mpang to Huazin Chakrin pali tabi lottery kadai lang e. FC Rengdai ding sui kadom pui ga ticket lou thang nuam nu bing na pi thang ong nu phone number one ha gazo 7629048143, himak tabi 8257806970 bi kalam thang o. FC Rengdai ding kariang thang zo, kut kai karung thang zo, pang thang zo. Long live FC Rengdai, FC Rengdai ring te lo, FC Rengdai ring sai ding o, ngai thang lam nu bing ding son ka rui.